jakie święto, nawet w post. Jak wezmemy kalendarz, to obejrzymy, co rozświętują beamtry, Beamte... nie mam pojęcia. rozrechtory, Rektor to jakaś osoba, co mówi przed jakimś tłumem. potem ci, którzy kurzą faja, baniorze, Ponieważ osoba, co tworzy banie, nie, baniarz, jakieś beczki, co wszyscy. fojermany, hebany, ci, którzy nie jedzą wusztu i ci, co się spasi. Jest nawet dzień jajca, ale nie napisali łokerę, się im schodzi. Ważone smażonka eli zec aj. Chcę usiąść, siedni. Z nodłach nawet święto wyłażenia ze szranku i dzień haźlika. Ale jest jedne święto, które może obchodzić każdy. I z kuli niego nie trzeba iść pożykać do kościoła, ino do piekarza, a no i lepiej do konditorii. Imperia. To może być coś z kolejką, z pociągiem. To święto krepla. Wypadło one w fetny czwartek i każdy wie, co się musi najeść na Ibrich, bo potem przyjdą suche i postne dni. Popielcowo środa i Wielki Post. Na razie możemy się jeszcze pomaszkycić. Każdy musi w ten dzień zjeść przynajmniej jeden krepel, bo go dają, że inaksi cały rok nie będzie mu się wiodło. Teraz idzie kreple kupić wszędy, a kiedyś piekło się je ino w doma i to pora razy do roku. Kreple zawdy były porachowane, ale i tak żaden by się nie położył wziąć taki bez pytania. Kreple od mojej starki Berty nie były plaskate jak teraz, ino okrągłe keby kulki, filowane marmoladą i posute puder cukrem. Jak przyszło do smażenia i na piecu pokazywał się wielki gorniec, to ja mogła najwyżej siedzieć w kącie na ryczce i to w tym najdalszym kącie, bo najgorzej było łoparzyć się fety. A na piecu się działo, bulkało, wyłaziły szuminy. I wtedy trzeba było wrazić dryny talorek surowego kartofla. Leżały se te grywcoki w glas szranki. Glasschrank. Albo to jest szafka, w której są szklanki, albo to jest szafka taka przeszklona z takim szkłem z przodu. W najlepsze porcelanowe miejsce jako starka mieli. I zawdy się nam zdawało, co one się do nas lachają. A co najdziwniejsze, z dnia na dzień były lepsze. Teraz, jakby tak pora dni postoły, to by mogły być za amunicją do jakiejś kanony. My kreple smażyli na ceresie. On niby miał być zrobiony z kokosa, ale to był erzac i robili go z rapsu. Godało się wtedy za Melchiorem Wańkowiczem, co cukier krzepi. A zgodali margarina i ceres usztywnią interes. Ale w to wymyślił, nie mam zielonego pojęcia. Dawniej kreple smakowały keby chleb, były twarde i driny zamiast marmolady miały szpyrka. Szperka kojarzy mi się z kwarkami. Ale w nikerych był orzech albo mandla. I każdy chciał na taki trafić, bo to był szczęśliwy krepel. Po fetnym czwartku nastował fetny tydzień i każdy chciał się zrobić forant w basie. Potem ino jeszcze śledzik i nareszcie mogliby pościć.
Nikerzy na kreple go dali pampuchy. U nos piekło się też faworki, które wyglądały jak szlajfki. Szlajfka. Brzmi ciekawie, ale nie wiem. Ale był taki konditor, co mu na myśl o kreplach cierpła skóra. To było jeszcze za Niemca. Napiekł za wiele krepli i nie poradził ich sprzedać, bo downi nawet na Rzymła mało w to mógł się lajsnąć. Tuż zgłosił, co w jednym kreplu skrył 10 marków. I ten, który ten krepel przyniesie, dostanie za darmo 5 blachów krepli. Ludzie się zwiedzieli, wykupili wszystko i już chciał zawierać, jak naraz zrobiła się ciźba. Każdy miał w ręce krepel, każdy miał w ręce 10 marków i każdy chciał pora blachów krepli za darmo. Zrobiła się taka haja, co zawołali policmajstra. Kiedy przyszedł wylękniony konditor, powiedział mu na ucho, co tak po prawdzie, to w żadnym kreplu nie było pieniędzy. Policmajster naprzód chciał go podać do sądu, ale potem dał mu karę, też w kreplach. Przykazał każdemu, kto przyszedł do konditorii z kreplem i pieniądzem, upiec tyle blachów krepli, wiele obiecał. No i przyszło mu na to, że zbankrucił. A nie dajcie się zbombonić łostomajtym głupielokom, Bo nic. Z niczym się nie kojarzy. co to będą chcieć się wytować, W Batmancie, nie wiem. w to kogo kacnie w jedzeniu krepli, Kacman, czyli mieć kaca. co by was po tym nie pucyło. W ten czas najlepiej uważać się fefermincki albo piełuniu. Dawniej ludzi gnietło w basie od głodu, a teraz od przejedzenia. Patrzcie, co się to porobiło.